Leyenda de un beso. En la memoria del tiempo se pierde esta historia, que un día pude escuchar de labios de una mujer, una antigua leyenda que su madre le contaba cuando aún era una niña y el tiempo se perdía mirando al cielo, encendiendo el fuego, volando cometas, escuchando historias. Esta era una poesía tímida, asustadiza, dubitativa, pero increíblemente hermosa. Delicada y elegante unas veces, sus rimas sonaban a trinos de pájaros cantándole a la mañana. Otras, en cambio, se asemejaban a risas de niños en un patio de juegos. Vivía la poesía en un palacio de papel, un enorme caserón con grandes habitaciones, donde las imágenes literarias, metáforas, sentimientos y emociones colgaban de las paredes junto a cuadros de texto antiquísimos y cortinajes gramaticales en desuso. Un extenso y frondoso bosque rodeaba el palacio de papel, abrazando de verde sus acartonados muros. Era el bosque del abecedario, donde las palabras tiemblan en las hojas de los diferentes árboles que allí crecen. Robléjulos, encillanas, pinagudos, choposílabos, castaños verbales, entre otras especies, componían el increíble escenario en el que, año tras año, actuaban las 4 estaciones, dejando tras de sí un rastro de colores, sabores y olores que hacían de aquel bosque un lugar mágico, extraordinario y tal vez único. A la poesía le gustaba vagar libremente por el bosque del abecedario. Al ritmo de sus acentos, pausas y espacios, recorría los senderos de seda que las hojas caídas de aquellos árboles dibujaban sobre el suelo, hilando versos entre sus dedos, jugando a las escondidas con las ardillas, recogiendo nidos abandonados. En el palacio de papel imperaban unas rígidas leyes que la poesía, dubitativa y asustadiza, se sentía incapaz de acatar. No es que fuera desobediente por naturaleza, es que la naturaleza de su composición poética la liberaba de ciertas leyes para poder manifestar así el sentimiento estético que sus palabras contenían. La poesía, que era tan hermosa, no deseaba estar sola en unas hojas blancas escritas. Temía que pudieran hacerle daño al fijar su texto en un papel, que su musicalidad quedara rota en pedazos, que sus versos de ida y vuelta, por los que caminaban las emociones, fueran anegados con el negro espesor de la tinta. Cada tarde, asomada a la ventana de la torre más alta de aquel palacio de papel, languidecía balanceándose en su melancolía. Sola y aburrida, la poesía despedía al sol deshojando sus últimos rayos en un infinito juego. ¿Me quiere? ¿No me quiere? Y la poesía quiere. Quiere correr por los senderos del lenguaje, enlazar palabras perdidas, mirarse en el espacio de un silencio, tender sus miedos al sol y cantarle a la mañana todos sus deseos. Un día de primavera, temblorosa y con el sonrojo asomando por las mejillas de sus estrofas, le pidió a un cuento, habitante del bosque del abecedario, que la alojara entre sus páginas durante unos días, hasta que se le pasaran sus miedos. Aquel cuento había sido escrito hacía ya algunos años e iba madurando leído de mano en mano, de abuelos a padres, de padres a hijos y de estos a los nietos, se iba perfilando su texto. Era un cuento de fábulas y leyendas, príncipes y princesas, niños y niñas, aventuras y peripecias llegados desde todos los rincones del planeta Tierra. Era un cuento noble, de buen corazón, donde no cabían engaños ni mentiras. Su argumento era sencillo y en el discurrir de su historia no había falsas promesas ni trampas ocultas. Él sabía que las palabras eran poderosas. En su interior guardaba sueños, tan solo sueños, los sueños de un joven escritor y un secreto, el profundo amor que sentía por aquella poesía, vergonzosa y tímida, pero increíblemente hermosa. Cada día, desde el alba hasta el anochecer,
El cuento se asomaba al balcón de sus páginas y contemplaba las formas de aquella poesía, sus fascinantes asonancias, sus suaves consonancias, el fluir de su cadencia. Lo hacía siempre desde la distancia y el silencio atenuado de los latidos de su corazón. El cuento se pasaba noches enteras en vela pensando en ella. Sin poder dormir, suspiraba contando los minutos que faltaban para volver a verla, coleccionando las estrellas que le hacían compañía en su vigilia. ¿Será su almohada de seda? ¿Y las sábanas de su cama? ¿Estarán de luna hechas? Oculto tras las ramas de los frondosos árboles de aquel bosque, el cuento soñaba leyendo versos. Leía, soñando besos. Nunca había osado hablar con ella por creer que era demasiado bella para un cuento sin relevancia como él. No descendía de alta cuna, ni personalmente había realizado proeza alguna. No tenía parientes ilustres con títulos notables. Con gran sorpresa y una emoción intensa, el noble cuento aceptó el trato que la poesía le propuso y la acogió amablemente con las tapas de sus cubiertas abiertas. Entre sus párrafos, le hizo un hueco adornado de silencios para no asustarla, sin exclamaciones impertinentes que la molestaran con sus gestos de admiración. Despejó incómodas interrogaciones que pudieran hacerle sentir vergüenza. Se deshizo de las palabras innecesarias que por inútiles o superfluas ocupaban un sitio y por último borró todas las dudas existentes en él. En esos huecos, entre los párrafos de aquel cuento, delicada y elegante, la poesía fue depositando levemente con una tibia caricia sus versos de madrugada. El contacto fue tan agradable que el cuento se estremeció en toda su extensión. A cada una de sus letras llegó el cosquilleo de una canción, con el ritmo incesante, fluido y lleno de frescura de la poesía. Las lágrimas de rocío que se desprendieron de los poemas hicieron florecer en las páginas escritas del cuento sonidos de infinitas tonalidades. Verdes sincopados junto a adallos anaranjados, azules a contrapunto que hacían dúo con alegros dorados, pizzicatos en turquesa y algún andante despistado que sonaba amoratado. Y la poesía no dejaba de sonreír. Se sentía extrañamente feliz en aquel lugar. Sus rimas encajaban perfectamente allí. Acomodada por completo dentro del noble cuento, de su ánimo desaparecieron miedos, preocupaciones o temores. Saboreó la sinceridad, la ternura y la alegría que desprendían las hojas de aquella breve narración. Adivinó entonces la poesía que ese era su sitio, aquel que el destino había escrito para ella, desde su origen en el alma del poeta. Y fue precisamente entonces, en el momento en que la noche extendía su manto de quietud y silencio sobre los sueños, bajo la atenta mirada de una luna con traje de encaje, que sucedió algo extraordinario. Las miradas de ambos se encontraron en el reflejo de sus ojos, el uno con el otro, prendidos de plata y oro. Y todo quedó suspendido en un paréntesis eterno. El cuento, henchido de amor por aquella poesía oculta entre sus líneas, la estrechó entre sus comas y le dio un beso. Un beso caricia del viento en la boca, un beso gota de lluvia, fuente, manantial, estanque, un beso palabra perdida, voz y mirada, un beso de espuma y bruma en el mar de los adverbios, un beso verso, callado, alado, un beso nido y abrigo, un beso de papel celofán, un beso con 1000 mariposas dentro, un beso universo. La poesía no rechazó aquel beso, aún sin saberlo, en su poético corazón lo deseaba hacía ya tiempo. Ella, que no era narradora de hechos, sino de emociones, no podía explicar los motivos semánticos ni las razones sintácticas de lo ocurrido. Sin embargo, sentía desde sus rimas que nada malo podía esperar de aquel cuento, que la observaba desde la distancia cada día, en el silencio de su corazón. Desde las copas de los árboles, mecidas por el viento de la emoción,
Las hojas del bosque del abecedario, con todas sus letras impresas, minúsculas y mayúsculas, desde la A a la Z, le susurraron a la bella poesía, con sus pequeñas voces de clorofila, una bella canción. No temas, poesía bella, no son arcos ni flechas las armas que te abrazan sin estar presa. No temas, bella poesía, pues no es él guerrero ni cazador, ni es tal su oficio que quiere atraparte y disecarte en el blanco del papel. No temas, poesía hermosa, que él no es un cuento más, ni se asemeja a los demás. Nada debes temer, pues, bella y hermosa poesía, que su arte solo está en amarte. Y era verdad lo que aquella canción decía, pues aquel cuento tan solo deseaba estar con ella para compartir la vida, y ese era su único fin posible. En un instante, la tinta de sus dos caligrafías se fundió en un rojo bermellón, tan intenso como su pasión, y el beso se vistió de amor, un amor transparente, dulce, cálido, con un toque de bruma y espuma y una pincelada de papel celofán, un amor de caricias y adverbios en flor, de palabras tendidas al sol, un amor de verbos conjugados en el vapor de recuerdos y anhelos, un amor rumor de galaxias, espiral en el tiempo, un amor de ecos, sonidos y voces mirando al cielo, un amor con 1000 mariposas dentro, un amor casi sueños, casi versos, casi todo. Desde entonces nadie ha conseguido separarlos ya. Podemos encontrarlos juntos, abrazados a la orilla de los sueños, haciendo noche en las estrellas, recogiendo versos sueltos y palabras perdidas, dejando en el aire pedazos de alegría por si alguien los quiere coleccionar. Por los caminos del mundo deambulan cuento y poesía, juntos en este cantar que, en la boca de una hermosa mujer y de un noble hombre, narra el secreto de la leyenda de un beso, a veces en prosa, a veces en verso.